Uyu munsi wa none tugiye kwiga amagambo arenga 300 yo mu rurimi rw'Icyongereza ndetse hamwe n'ubusobanuro bwayo bw'Ikinyarwanda. Kanda subscribe, like, share and comment kugira ngo buri video yose dushizeho ujye uyibonera igihe. Ijambo rya mbere dufite tenant. Tenant, umupangayi. Tenants. Tenants, ubukode. Agreement. Agreement, amasezerano. Allowance. Allowance, uruhushya cyangwa se inkunga. Application. Application, ubusabe. Application letter. Application letter, ibaruwa isaba. Approval. Approval, kwemererwa. Approved. Approved, cyemejwe. Area. Area, agace runaka. Area of Kigali, area of Musanze, agace ka Kigali, agace ka Musanze. Bathroom. Bathroom, ubwiherero. Bedroom. Bedroom, icyumba cyo kuraramo. Broker. Broker, umuhuza cyangwa se umukomisiyoneri. Building. Building, inyubako. Caretaker. Caretaker, umuzamu. Ceiling. Ceiling, igisenge cyo hejuru. Cement. Cement, sima. Certificate. Certificate, icyemezo. Charge. Charge, amafaranga asabwa. Check. To check. To check, kugenzura. Cleaning. Cleaning, isukura. Clause. Clause, ingingo yo mu masezerano. Complaint. Complaint, ikibazo cyangwa se ikirego. Condition. Condition, imimerere. Construction. Construction, ubwubatsi. Corridor. Corridor, inzira yo hagati mu nyubako. Koridori. Court. Court, urukiko. Deadline. Deadline, itariki ntarengwa. Debt. Debt, umwenda. To decrease. To decrease, kugabanya. To delay. To delay, gutinda cyangwa se gukererwa. To demolish. To demolish, gusenya. Development. Development, iterambere. Dispute. Dispute, impaka. Document. Document, inyandiko. Door. Door, urugi. Drainage. Drainage, umuyoboro w'amazi. Electricity. Electricity, amashanyarazi. Empty. Empty, kibereye aho. Empty room, ni icyumba kibereye aho. Empty pocket, ni umufuka ubereye aho. Pocket ni umufuka wo ku mwenda, bitandukanye na sac, umufuka usanzwe ubikwamo imyaka. Environment. Environment, ibidukikije. Fence. Fence, uruzitiro. Fine. Fine, izahabu ryo mu rukiko cyangwa se amande.
floor igorofa. Foundation umusingi. Furniture ibikoresho byo mu nzu. Garden ubusitani. Gate irembo. To guarantee ni ukwizeza. Guarantee icyizere. Hall icyumba kinini. Heater igikoresho gishyushya. To increase kongera. Insurance ubwishingizi. Inspection igenzura. Inspector of police ni umugenzuzi wa polisi. To install gushiraho, kwestara. Interest inyungu. Interview ikiganiro. Invoice fagitire cyangwa se inyemezabwishyu. Iron sheets amabati. Kitchen igikoni. Bricking itafari mu bwinshi. Bricks amatafari. Land ubutaka. Light itara cyangwa se umucyo. Limit umupaka. Loan inguzanyo. Lock urufunguzo cyangwa se yakoreshwa nk'inshinga ikavuga gufunga. To lock gufunga. To unlock gufungura. Market isoko. Meter imashini ipima amazi cyangwa amashanyarazi, mu yandi magambo ni konteri. Neighbor umuturanyi. Noise urusaku. Occupant utuye mu nzu. Office ibiro. The owner nyir'umutungo cyangwa se nyir'ikintu runaka. Paint irangi. Parking ahaparikwa imodoka. Payment kwishyura. Penalty igihano. Permission uruhushya. Plan gahunda. Price igiciro. Promise isezerano. Protection uburinzi. Receipt inyemezabwishyu. Refund gusubizwa amafaranga. To register kwandikisha cyangwa se kwiyandikisha. Regulation ishigwaho. Renovation kuvugurura. Residence aho gutura.
responsibility, inshingano. Roof, igisenge. Sale, igurisha. Sanitation, isukura rusange. Nibyo bita sanitation, isukura rusange. Service, serivise. Signature, umukono cyangwa se isinya. Staircase, ingazi cyangwa se urwego. Store, ububiko. Structure, imiterere. Survey, igenzura cyangwa se isuzuma. Tenant ID, indangamuntu y'umukode, indangamuntu y'umupangayi. Title deed, icyangombwa cy'ubutaka, nicyo bita title deed. Transfer, kwimura. Wall, urukuta. Warrant, ubwishingizi cyangwa se icyizere. Water cyangwa se water, biterwa no gushaka gusoma amazi. Window, idirishya. Ability, ubushobozi. Activity, igikorwa. Mu bwinshi, activities, ibikorwa. Authority, ubuyobozi. Beauty, ubwiza. Brutality, ubugome. Capacity, ubushobozi. Capacity na ability byose ni ubushobozi. Charity, ubugiraneza cyangwa se ibikorwa by'urukundo. Clarity, ubusobanutse bw'ikintu, uburyo ikintu gisobanutsemo. Community, umuryango cyangwa se abantu batuye ahantu hamwe. Rwandan community, umuryango nyarwanda. Rwandan community, umuryango nyarwanda. Complexity, ubukomere. Confidentiality, ibanga rikomeye cyane, iri rirenze secret. Creativity, ubuhanga bwo guhanga ibintu bishya bitari bisanzwe bibaho. Curiosity, amatsiko. Density, ubucucike. Population density, ni ubucucike bw'abaturage, ukwiyongera kw'abaturage. Dignity, icyubahiro. Dignity ni agaciro k'umuntu cyangwa se icyubahiro cy'umuntu. Disability, ubumuga. Diversity, ubwoko bwinshi cyangwa se itandukaniro. Economy, ubukungu. Electricity, amashanyarazi. Equality, uburinganire.
eternity, eternity, iteka ryose. Familiarity, familiarity, ukumenyerana. Fidelity, fidelity, ubudahemuka. Flexibility, flexibility, ubworoherane. Formality, formality, uburyo busanzwe. Freedom, freedom, ubwisanzure. Generosity, generosity, ubugiraneza. Gravity, gravity, uburemere. Guilty, guilty, umunyacyaha. Honest, ubunyangamugayo. Humility, humility, kwicisha bugufi cyangwa se ukwicisha bugufi. Identity, identity, indangamuntu cyangwa se umwirondoro. Immortality, immortality, ubudapfa. Impurity, impurity, umwanda. Inequality, inequality, cyangwa se ubusumbane. Infinity, infinity, ikintu kitagira iherezo cyangwa se iherezo ridashira. Innocent, innocent, cyangwa se innocence, ubwere, ubwere, kuba uri inzirakarengane. Iyo uri inzirakarengane bakwita innocent, ubwo ufite ikintu bita ubwere, ikinyarwanda cyiza. Integrity, integrity, ubunyangamugayo. Intensity, intensity, ubukana. Jealous, jealous, ishyari. Journey, journey, urugendo. Ntabwo dusoma ngo jano, dusoma journey. Liberty, liberty, ubwisanzure. Loyalty, loyalty, ubudahemuka. Majority, majority, ubwinshi. Minority, minority, ubuke. Maturity, maturity, ubukure. Imbusane yayo ni immaturity, immaturity. Ikurikiyeho ni mentality, mentality, imitekerereze cyangwa se imyumvire y'umuntu. Morality, morality, imyitwarire myiza. Necessity, necessity, ikintu gikenewe. Neutrality, neutrality, kubogama. Novelty, novelty, ikintu gishya. Novelty ni ubushya, biturutse ku izina ry'igifaransa bita la nouveauté, ubushya. Obesity, obesity, umubyibuho ukabije. Opportunity, opportunity, amahirwe. Ashobora kuba amahirwe y'akazi, amahirwe y'ibintu bitandukanye, amahirwe ni menshi. Originality, originality, umwimerere. Patience, patience, ukwihangana. Poverty, ubukene. Poverty, ubukene. Priority, priority, icy'ingenzi kurusha ibindi. Probability, probability, ni icyizere cyangwa se amahirwe y'uko ikintu gishobora kuba cyabaho, nibyo twita probability. Ijambo rikurikiye ni productivity, productivity, umusaruro.
prosperity, iterambere cyangwa se ubukire. Iyo ufite ikintu bita prosperity uba ufite ubukire, ntacyo ubuze, ufite aho kuba, ubayeho neza, icyo gihe uba ufite prosperity. Quality, ubwiza bw'ikintu cyangwa se imiterere myiza y'ikintu. Quantity, ingano y'ikintu. Reality, ukuri. Responsibility, inshingano. Loyalty, safety, umutekano. Security, umutekano. Sensitivity, ukumva vuba. Umuntu utagorana aba afite sensitivity. Severity, ubukana. Simplicity, ubworoherane. Stability, uguhama, kudahindagurika. Kuba ikintu gihamye kidahindagurika, icyo gihe kiba gifite ikintu bita stability. Sympathy, impuhwe. Temporary, by'agateganyo cyangwa se ikintu kidahoraho iteka ryose. Tranquility, amahoro cyangwa se umutuzo. Unity, ubumwe. Utility, akamaro. Visibility, kugaragara. Vulnerability, intege nke. Difficult, ingorane. Felicity, ibyishimo. Hospitality, kwakira abashyitsi. Hostility, urwangano. Industry, uruganda. Industries, inganda. Informality, ubudasanzwe. Insanity, ubusazi. Majesty, icyubahiro gikomeye cyane. Modesty, kwicisha bugufi cyangwa se ukwicisha bugufi. Niyo mpamvu uzasanga abantu bitwa ba modeste. Buri muntu wese witwa modeste ni umuntu wicisha bugufi. Thank you for watching this video. Like, subscribe, share and comment.